Dobry dzień. Witam wszystkich szkolnych bardzo serdecznie. Ja nazywam się Anna Swistun i jem szkolną w społecznej szkole numer 3 w Redze. Ja uczę tam drugą klasa i też słownika kaszepścigłe języka. Bardzo pomogę mnie w tym Facebookowi karno, które ja założyła prawie dla szkolnych kaszepścigłe języka i tak prawdę też dla se. Dziś ja pokażę aplikację Bitmoji, którą można wyzyskać na uczbach kaszepścigłe języka. Swoją inspirację zaczerpnęłam ze stron anglistki pani Popławskiej, która ma tutaj właśnie Bitmoji i używa go do swoich zajęć językowych. Też postanowiłam stworzyć swojego awatara i zobaczyć, jak się sprawdzi na zajęciach. Jak to zrobić? Jest to bardzo fajna aplikacja, polega na tworzeniu właśnie takiego naszego odpowiednika komputerowego, którego możemy wykorzystać w różnych zajęciach na różne sposoby. Jak to zrobić? Po kolei. Potrzebna nam jest komórka, gdyż jest to komórkowa aplikacja. Tutaj mam print screeny właśnie z komórki, żeby pokazać, jak to wygląda. Musimy najpierw odnaleźć sklep Play, czy też inny sklep, w którym kupujemy, instalujemy aplikację i pojawia nam się Bitmoji. Możemy je też wyszukać w wyszukiwarce tego właśnie sklepu. Kiedy już wyszukamy, pojawia nam się opcja zainstaluj. Oczywiście klikamy w nią. Kiedy już nam się to Bitmoji zainstaluje, co trwa tak naprawdę chyba z minutkę być może, pojawia się wtedy opcja otwórz. I zaczynamy naszą zabawę z naszą aplikacją. Jak zacząć? Możemy zacząć, jeżeli mamy Snapchata i już mamy tam konto, możemy kontynuować ze Snapchatem. Możemy się również zarejestrować przy pomocy adresu e-mail i tak zrobiłam właśnie ja. Aplikacja, ponieważ jest dostępna dla osób od 13 roku życia, wymaga od nas podania daty swoich urodzin. Jak widać, ja mam je niedługo i są to moje ostatnie urodziny przed 40. Tutaj mamy naszego maila, wyznaczamy sobie jakieś hasło i rejestrujemy się. Kiedy już tego dokonamy, pojawiają nam się takie dwie twarze i możemy wybrać. Jeżeli jesteśmy oczywiście kobietą, wybieramy kobietę. Jeżeli mężczyznę, to męski awatar nam tutaj się bardziej przyda. Możemy sobie skrócić tą drogę robienia swojego awatara i możemy zacząć od selfie, tak jak nam tutaj poleca aplikacja. I rzeczywiście też to fajnie działa, też to wykorzystywałam, od razu pojawiamy się jako już gotowy awatar. Jednak jeżeli chcemy się pobawić, troszeczkę siebie może ulepszyć albo coś zaznaczyć, to bawimy się w wybieranie swojego wyglądu. Tutaj taka zabawa lalkami dzieciom mogłaby się spodobać, aczkolwiek przypominam, jest to od 13 roku życia aplikacja, więc jeżeli angażujemy ją na lekcji, to tutaj warto o tym pamiętać. Jeżeli dzieciom też będziemy ją dawać do wykonywania, takiego awatara. Tutaj mamy odcień skóry i po kolei skóra, włosy, fryzura, kształt, jeszcze raz. Odcień skóry, kolor włosów, fryzura, kształt oczu, wielkość oczu, kolor oczu, nos, kształt twarzy i tak dalej, i tak dalej. Po kolei tutaj wszystko wybieramy. Dochodzimy też do sylwetki. Możemy się tutaj pomalować, tak jak się malujemy na co dzień, wybrać okulary. Jak widać, ten awatar robi się coraz bardziej podobny do mnie. Chociaż chyba muszę iść do fryzjera, bo już troszeczkę mam dłuższe włosy. I co dalej? Jak już sobie wybierzemy strój, to w tym momencie on się zapisuje w naszej szafie. Te stroje możemy zmieniać w dowolny sposób i wszystkie sobie zapisywać, także możemy swojego awatara ubierać zależnie od okoliczności. Jeżeli już mamy, możemy go używać na komórce. I tutaj ja mam akurat, jak widać, Samsung i on mi pokazuje, że jest Bitmoji klawiatura i jak jej używać. Pokaż, jak to zrobić. Oczywiście mogę w to kliknąć i kiedy już w to kliknę, pokazują mi się opcje. Stuknij na przycisk naklejki. Tutaj, jak widać, jest taka czerwona kropka, to jest właśnie ten przycisk naklejki. Stuknij na przycisk Bitmoji i wybierz Bitmoji, które chcesz wysłać.
Te awatary, jak widać, jak one się już stworzą, to naprawdę pojawiają się najróżniejsze, czyli są i takie w różnych pozach, i w różnych sytuacjach, i z różnymi emocjami. Tutaj są one pogrupowane tematycznie, jak widać. Te grupy są również bardzo młodzieżowe, tak, bo jest LOL, jej, tak i tak dalej. Widać, że jest to dosyć młodzieżowa aplikacja. Jak my możemy to wykorzystać? Kiedy już mamy stworzonego tego awatara, możemy go wykorzystać w różnych programach, w różnych innych aplikacjach, na przykład użyć go w Paincie, albo w Canwie, albo w Geniali, które pokazywała ostatnio też pani Monika, i warto tam właśnie też swojego awatara zamontować. Wtedy nasza lekcja przygotowana w tym programie będzie dla dzieci bardziej ciekawa, spersonalizowana, tak jak to teraz się mówi. Jak te awatary przenieść z komórki do komputera? Można to zrobić różnie. Tutaj, jak widać, są różne sposoby, na przykład Gmail, tak? Jeżeli mamy połączone konta Google, to możemy jak najbardziej z tego skorzystać. Tutaj mamy też inne typu OneDrive, tak? Też ten wspólny dysk. Możemy również zapisać na dysku Google, możemy utworzyć plik PDF i też go również przesłać, na przykład mailem. Możemy też zapisać w komórce i potem po podłączeniu kabelka również go przesłać do komputera, zapisać na komputerze. Tutaj musimy zezwolić, ale niekoniecznie, musimy zezwolić aplikacji na dostęp do zdjęć i multimediów, tak? Wtedy ona będzie działała. Jakie mam dla Państwa propozycje wykorzystania? Są naprawdę liczne i tutaj tylko wyobraźnia nauczyciela, a wiem, że tą Państwo mają na pewno ogromną, wyznacza te granice. Tutaj można zrobić mój dzień, tak? Tak jak widać, tu mnie budzi mój kot, który może się pojawić też również na tym nagraniu. Picie kawy, zwierzęta, hobby, zawód. Tutaj, jak widać, jest to nauczyciel, który siedzi w kartkówkach, odbiera telefony i jest zawalony dokumentacją. Jedzenie, emocje, pogoda, są najróżniejsze pomysły i najróżniejsze możliwości. Ja teraz chciałam Państwu pokazać, jak to zrobić, żeby móc to inaczej połączyć z komputerem, czyli nie musieć z tej komórki tego przesyłać różnymi tymi sposobami. Do tego potrzebna jest jedna przeglądarka i tylko w wypadku niej to działa. Ta przeglądarka to Chrome, ja mam ją tutaj uruchomioną, to jest to niebieskie kółko otoczone większym zielono-żółto-czerwonym kołem i tylko ta aplikacja tutaj spełnia nasze wymagania. Ja teraz pokażę, gdzie to tutaj się znajduje. Proszę patrzeć na moją myszkę, ona tutaj poszła w prawy górny róg ekranu i widać tutaj puzelek. Ten puzelek to nic innego jak rozszerzenie do Chrome. Tylko właśnie Chrome posiada to rozszerzenie i jest połączony z naszym Bitmoji. Klikam więc w to właśnie, nie mam tutaj nic, mam tylko moje McAfee, czyli mam tutaj swojego obrońcę przed wirusami. Jak to więc zrobić, żeby to Bitmoji zainstalować? Wpisujemy Bitmoji w wyszukiwarkę Google. Bitmoji, nakładka Chrome. Nawet już nam komputer podpowiada, wyszukiwarka nam podpowiada. No i klikam Enter. I pierwszy wynik Chrome, google.com. Klikam Bitmoji. Pokazuje mi się nasza ikonka, już którą znamy z komórki. I pokazuje nam się tutaj po prawej stronie napis Dodaj do Chrome. Klikam. Tutaj muszę oczywiście wybrać, w tym okienku, które mi się pokazało, muszę wybrać opcję Dodaj rozszerzenie. Tutaj proponuje nam w prawym górnym rogu, żeby włączyć synchronizację między komputerami. Ja nie posiadam żadnego innego komputera, więc zamykam to sobie górnym prawym krzyżykiem. No i teraz tutaj ja już się logowałam. Państwo mogą wpisać swój e-mail i to hasło, którym się logowaliście do komórki, dokładnie to samo, tak? Ten sam e-mail, to samo hasło, klikamy login, czyli zaloguj
I już jesteśmy. I jak teraz z tego korzystać? Jak widać, tutaj nic nie jest pokazane. No i znowu wracamy więc do tego pudzelka, klikamy na niego i oprócz tego McAfee, które tutaj miałam, pojawiło mi się Bitmoji. Klikam w nie lewym przyciskiem myszy i pokazują mi się te same, co w komórce, moje różne awatary. Jak widać, już się przebrałam w stosunku do tego, co tutaj robiłam, także to, co zrobię w komórce, od razu pokazuje się tutaj. Jeżeli zmienię ubranie, założę sobie czapkę, zmienię swojego awatara, tak, obetnę mu włosy, wszystko to pojawi się tutaj tak samo, są to po prostu połączone konta, jeżeli się tutaj zalogujemy. I tutaj to przesuwamy sobie też na dół strzałką w dół, taką, którą mamy po prawej stronie od spacji, są strzałki w górę, na dół, w lewo i w prawo, to strzałką w dół i w górę możemy sobie te awatary wybierać. Jeżeli chcemy jakiegoś poszukać, też wystarczy, że na przykład wpiszemy praca, tak? O, i mamy również dużo tych emotikonów związanych z pracą. Jak teraz taki emotikon sobie wybrać i go wykorzystać na komputerze? Proszę bardzo, tutaj ja już mam dość pracy, klikam więc w tego tutaj zdenerwowanego awatara, prawym przyciskiem myszy, tudzież prawą częścią pada w laptopie, tak jak ja teraz, i pojawia mi się otwórz grafikę w nowej karcie, ale też zapisz grafikę jako kopiuj grafikę, kopiuj adres obrazu. Można sobie zrobić, tak jak ja, taki na pulpicie na przykład folder, można też kopiować grafikę i od razu ją wklejać sobie do Canvy, do Painta, do Worda, na Padleta, jak to też za chwilę zrobię, ale ja sobie zapiszę najpierw tą grafikę właśnie w swoim Bitmoji. O, tutaj kot się pojawił, to jest najpilniejszy uczeń, moje dzieci, które zdalnie się uczą, bardzo dobrze go znają. Kot nazywa się Ananas i też jest właśnie takim rozrabiaką tutaj, ale bardzo pilnym. I nazywam sobie tego awatara tutaj praca, zapisuję i mam w swoim folderze. Ten folder mam tutaj dostępny, jak widać, Bitmoji 2, klikam i mam tutaj tego awatara właśnie, który jest wśród innych, które sobie wcześniej ściągnęłam. Bardzo ułatwia to pracę i to połączenie komputera z komórką jest tutaj naprawdę fajne i szybkie. Wracając do tego, jak wykorzystać takiego awatara na lekcji. Warto sobie utworzyć Padlet. Teraz pokażę szybciutko, jak to zrobić. Ja bardzo lubię ten Padlet ja bardzo lubię taki Padlet tutaj w formie takiej osi czasu, więc go sobie wybieram. No i teraz muszę go oczywiście nazwać. Nazwę sobie ten Padlet. O, tu mi wysiadła kaszubska klawiatura. Nie, już jest zainstalowana, dobrze. Ja sobie nazwę go WebWebiest, ponieważ mam tutaj taki plan, żeby wykorzystać właśnie te awatary do stworzenia opowieści. Zaraz o tym powiem. Tytuł opowieść, opis, możemy napisać język kaszubski. Jest, wybieramy ikonkę sobie. Jakąś tutaj, która nam się podoba. No niech będzie już proszę taki zwierzaczek. Skoro już kot nam przeszkadza, to niech będzie kot. I po wybraniu ikony ona się już nam pokazuje. Trzeba tylko cofnąć. Mogę wybrać sobie tapetę, żeby nie było to takie jednolite tło. Tutaj mam, jak widać, do wyboru różne obrazy. Możemy sobie wziąć tablicę szkolną. Możemy sobie wziąć, skoro to opowieść, taka, mam nadzieję, że bajkowa, to możemy sobie wybrać jakieś fajne tutaj tło, takie żeby nas nie rozpraszało, takie bajkowe, morskie może.
I przy tym zostajemy, cofamy się tutaj strzałką znowu, patrzymy, czy wszystko się zgadza, jest czcionka, jest autorstwo, jak najbardziej, wszystko tu pasuje. Następna, zacznij pisać. I teraz mamy różne możliwości. Jeżeli chcemy na przykład ten Padlet udostępnić dzieciom, klikamy tutaj na te 3 kropki i pojawia nam się mniej więcej na środku taka fraza udostępnij lub osadź. Klikamy w nią i tutaj mamy naszą widoczność Padleta. Zmień ustawienia prywatności. To jest konieczne, żeby sobie ustawić, kto widzi nasz Padlet, kto ma do niego dostęp. Jeżeli ustawimy całkiem prywatny, to nikt go nie zobaczy, tak? Wtedy możemy tam sobie wrzucać swoje notatki, co tylko chcemy. Ja ustawiam ukryty, ponieważ wtedy mogę go wysłać uczniom i oni go widzą, ponieważ mają link. Nie chcę, żeby był publiczny, bo niekoniecznie chcę, żeby każdy na całym świecie bez poznania adresu mojego Padleta mógł go zobaczyć. I teraz uprawnienia odwiedzających. Mamy tutaj różne, może czytać, może pisać, może edytować. Jeżeli chcemy tylko przygotować materiały dla uczniów nie do edycji, to wtedy uczniowie klikamy, że mogą tylko czytać. Jeżeli chcemy, żeby oni również tutaj coś działali, dodawali coś od siebie, to może pisać. Jeżeli chcemy, nie boimy się, że oni tutaj coś wyedytują, coś nam tutaj popsują, ufamy im w tym zakresie, to jak najbardziej możemy dać, żeby edytowali. Ja przy uczniach 1-3 robię, że mogą pisać, bo czasami zdarzają się właśnie takie przykre sytuacje, że ktoś coś skasuje niechcący i potem jest mu przykro. I teraz, jak mogę dodawać tutaj swoje awatary? Klikam ten plusik w prawym dolnym rogu, albo ten plusik tutaj na mojej osi czasu. Ja sobie zacznę od tego po prawej, klikam i pojawiają mi się różne opcje. Mam opcję dodaj tutaj plik, mam opcję dodaj łącze. Ja skorzystam z tego dodaj plik, bo już mam ściągnięte swoje awatary. I teraz wybieram plik z komputera. Wybierz plik. Tu od razu widać, skąd wybierałam ostatnio. On poszedł do tej lokalizacji, którą ja właśnie ostatnio, znowu ananas, ostatnio wybrałam. Najpilniejszy kot, naprawdę. Ale powiem Państwu, jak działa super na motywację dziecięcą, kiedy pojawia się na ekranie. Od razu jest pełne skupienie na tym, co się dzieje, skoro nawet koty chcą się uczyć. No i tutaj mam, dodaję sobie na przykład tą łąkę, otwieram. On chwileczkę to ładuje, a ja dodaję kolejnego. Czekam, aż mi się pokaże, już tutaj klikam obok i dodaję kolejnego. I tak sobie dodam teraz kilka. Tutaj wycieczka, kolejna i znowu. Jak widać, mogę tutaj edytować, tak? Mogę edytować ten wpis, mogę wpisać tytuły. Powiedzmy, że tutaj wpiszę, o proszę bardzo, i potem mogę też opisać pod spodem ten obrazek. I kolejny. Jak widać, to idzie szybko. Czasami jak jest dużo osób korzysta z Padletu, to wtedy może tutaj troszeczkę się to skomplikować i to się ładuje troszkę dłużej. Podczas zdalnego nauczania to było dosyć widoczne. Mam tutaj 4, mogę sobie też potem więcej jeszcze tego dołożyć, tyle ile chcę. I teraz co możemy z tym zrobić? Ja to nazwałam WebWeb jest, nie bez kozery. Chodzi o to, że uczniowie mogą tutaj ułożyć swoją opowieść. Ja tutaj daję im takie obrazki, oni mogą też wybrać różne swoje i mogą ułożyć w dowolnej kolejności, mogą na przykład zamieniać, tak? Mogą podpisywać, mogą o tym opowiadać, jeżeli chcemy od nich uzyskać mówienie, tak? Taką umiejętność jak mówienie. Mogą też to napisać, jeżeli już są w stanie, jeżeli jest to starsza grupa i chcemy tutaj zachęcić ich do pisania, mogą tą opowieść właśnie spisać po kaszubsku i wymyślić, że na przykład była sobie dziewczyna i wędrowała przez las, tak? Potem nagle coś ją spłoszyło i zaczęła w panice uciekać. Dotarła na piękną łąkę
gdzie spotkała magicznego kameleona. I możemy tak tutaj brnąć dalej w tą opowieść, zależy to tylko od inwencji dzieci. Możemy to samo zrobić właśnie z moim dniem, gdzie dzieci mogą ułożyć na przykład właśnie w młodszych klasach swój dzień po kolei od wstania z łóżka do pójścia spać przez różne czynności i tylko właśnie te czynności opisywać samymi czasownikami albo w zdaniach. To już naprawdę zależy od nas. Jak widać, ta aplikacja tutaj stwarza wiele różnych możliwości, jest bardzo fajnym dodatkiem właśnie do lekcji, ale jak widać, może też być samą lekcją. Bardzo serdecznie zapraszam do korzystania i do odkrywania samodzielnie różnych właśnie wykorzystań tej aplikacji. Bóg zapłać za uwagę. I mam nadzieję, że to było coś nowego i ciekawego, co się będzie widziało i szkolnym, i szkołownikom. Do usłyszenia.